Mu minsi iza nababwiye muzoronka amahera barengeye, mubaza muti: "Ibi bihera tubikoresha iki?" Uvuze ngo nzoza n'umuyaga nkuba, ingo tukwereka ahubwo aho tugeze twebwe. Hari n'abavuga ngo nzozana umuyaga nkuba kuko ntibazi ivyo turiko turakora, kubera babinegura. Erega muribuka na Nehemiya agiye kubaka igihugu, hariho ba Sanibalate na ba Tobiya baramutwenga, bakamugaya, ntibaze kuraba n'ivyo akora. Hanyuma bagiye babona vyubatswe, ngo bijya n'imbwebwe yobikubita umugere bigahenuka, biregarega bigumye. Igihugu cy'u Burundi ni igihugu cya Kanahani. Umunyamabanga mukuru yabivuze, twasaze cuzuye ubutare. Abantu bari barahishije ahari ubutare. Twasaze igihugu cyose cuzuye ubutare cyose. Ahubwo nimubaze muti: "None tuzoguma twubaka ku butare, bigende gute?" Aha mu minsi iza nababwiye muzoronka amahera barengeye, mubaza muti: "Ibi bihera tubikoresha iki?" Twaravuze yuko Uburundi buzofasha ibindi bihugu, ata Burundi buzosubira gusaba imfashanyo. Ubutare turabufise, tujya amahinguriro y'ubutare. Ibintu twahora dukora hanze natwe tuvyikorere ngaho iwacu. Duhiriwe duhishije, dufise urwaruka rero rw'incabwenge b'abahinga bamaze gukura amaboko mu mpuzu. Aha turafise urwaruka ubu rusigaye rukora amamoteri nago ngaha nyene, basigaye bakora amahinguriro twara turondera hanze ngaha nyene. Ibyo byose ndabibabwira kuko jewe ndabifitiye igihamya. Urwaruka turirigwana, turazinanye. N'ejo nagiye kuraba urwaruka rwakoze akamashini gapompa amazi atamuyaga nkuba gakoresheje. Akamashini gapompa amazi, kare twara turondera igitoro ngo umuyaga nkuba kugira dupompe amazi. Ejo nyene nagiye kuraba n'urwaruka nta myaka 20 afise, muga yamaze kwikorera akamoteri wenyene kaduza amazi kadakoresheje umuyaga nkuba. Ndafise uwundi musore ugwaruka ariko arubaka fromagerie électronique ngaha mu Burundi. Ako n'akarorero nifitiye jewe nyene. Nuvuga amahinguriro tuzoyakorera aha nyene. Ubutare bw'icuma turabufise, dufise umujumu, dufise terres rares, dufise lithium, dufise titane, dufise coltan, dufise inzahabu, dufise, nta na kimwe tudafise ngaha. None ivyo vyose tubihinguye, mwumva gute? Ibyo rero tuteza amahinguriro, duteza kuyakora ngaha. Nico gituma umuyaga nkuba tugiye kuwugwiza hamwe ata muntu n'umwe avuga ati: "Ndakenye umuyaga nkuba." Kuva mu 2020 umuyaga nkuba tumaze kuwuduza inshuro zirenga zitandatu ku muyaga nkuba wari uhari. Ubu ingomero zizotangura gukora mu kw'12 zizozana umuyaga nkuba urenga amamegawate 86. Reka turi ku kivi. Uvuze ngo nzozana umuyaga nkuba, ingo tukwereka ahubwo aho tugeze twebwe. Hari n'abavuga ngo nzozana umuyaga nkuba kuko ntibazi ivyo turiko turakora, kubera babinegura. Erega muribuka na Nehemiya agiye kubaka igihugu, hariho ba Sanibalate na ba Tobiya baramutwenga, bakamugaya, ntibaze kuraba n'ivyo akora. Hanyuma bagiye babona vyubatswe, ngo bijya n'imbwebwe yobikubita umugere bigahenuka, biregarega bigumye. Imiyaga nkuba turiko turayubaka, kandi niryo hangiro kubaka ingomero zo kuvomera imirima yacu muci. Murumva nk'ubwo rwaruka rugaruza n'ubuhinga bwo kuvomera muci amazi muci, tuguma twebwe turima gusa. Niryo ryose n'iterambere. Umutahe rero turawufise, dufise igihugu gipanze. Ubwa kabiri, turafise Abarundi b'incabwenge b'abakozi. Uwo n'umutahe. Nico gituma tuba tuti tugiye gukarisha ubwo bwenge bwabo buvemwo ubuhinga bukomeye. Shima, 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 amaboko hejuru. Genda ubabwire, wongere ubabwire. Kuba cyinshi kure. Igihugu nticatowe mw'ibarabara. Ku gihugu nta gufyina, ku mugambwe nta gufyina, CNDD-FDD, nta gufyina, ku mutekano nta gufyina, mbona kazoza, mu matora nta gufyina, gutora inzego nta gufyina, uburenganzira bwacu nta gufyina, ku gihugu.